Ngelenan makanya cicing to alarep nak Bali jadi mau balik. Iya. Cicing né ngamah ati, ané ngubuh ngamah pindang. Kenapa sih cicing ngamah pindang? Cang ngomong ya Pak Dé, cang jumah itu Pak Dé, ya cicingé coba ngin pindang, wah pedalem ngap, as bulunya, oh bener Pak Dé lengar. Begitu pindang ngamah. Cicing ngamah ati, coba pikir tuh. Ngoyong cicing di kamar, metegul gitu. Jadi ajak melali, nurun gak motor, rek, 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 cicing ajak melali, panaknya tengesan di urung. Gitu perbedaan. Gitu, makanya beda cicing ke alarm. Alarm. Alarm, miong alarm. Miong buang. Makejang bisa. Besik kan sing bisa. Sengap, sengap mula kelas beburon, sengap. Sing makejang bisa besik kan sing bisa. Apa? Ngalih suara sing bisa. Lah, suara binatang, awang itu. Makanya pemilih zaman ini cicing gitu kan, milih. Terus gitu kan. Iya. Mun ngongkong ya. Mun cang liwat di jalan, harus mau kamu jelema sing ada gitu. Nah, Gedé ya barang tadi sing gedé barang. Masih milu milih gitu bilang. Pules gitu. Makanya ya pules cuma cicing itu nak alarm kena. Ya gitu dong. Nak ngeliak tuh. Makanya jam 9.30, kenapa jam 9.30 mulai? Kenapa? Jam peteng, nak orang peteng di dia, nak manusia pules tuh jam peteng. Ngeliak. Iya, nak mati ada. Nak mati lain mungkin. Tadi lantang. Ambulan. Langsung cicing liwat di perempatan di Banjarwani. Cicing cingap. Cicing cingap, itu mah. Cicing cingap, cicing cingap. Beda titik, beda koma, lain artinya. Oh, cicing. Yang selalu bedajo di jalan raya. Apa dah? TPA pun. Kadang kana nerang dan di Mantung, oh, karya wakung misi nerang, ternyata TPA pun.